Nyoe ka terkontaminasi dengan gaya-gaya penjajah. Ilôn hana lôn deungoe haba lôn. Bunoe kan geuyue ék lôn kan. Lôn ék. Ilôn kan hana dawa ngon ureuëng droeneuh. Sabab kan lôn lakée meu'ah, lôn ka level ureuëng droeneuh. Ha? Barokon lôn kelola Aceh nyan. Peue dak peugah bak ureuëng droeneuh. Ngon saboh donya lôn jak bi ceuramah ho bak Universitas Deakin, universiti, rata universiti lôn bi ceuramah. Hana lagée nyoe. Lôn teumé ureuëng-ureuëng ka biadab dum, di Peusi keuh, di Peukah geutanyoe. Keupeue, peue dak meudawa ngon aneuk manyak, kadang cit picrok leumo barokon. Irawi leumo nyang meudawa ngon lôn. Pat iduek jih, pat kuduek lôn. Peue jih ipajoh peue, nyoe kan sombong. Ha? Kadang cit meuluwah dalam becueng ka nyang meudawa ngon lôn. Iwak baca kunut suboh bak lôn. Nyan kan, purus nyan kan cukup bangai teugam bakong nyan. Kunut suboh iwak baca. Ha? Peunah kok peugah lôn ka lheueh habéh tahafai Quran. Keupeue nyan? Nyan kan persoalan di Aceh adalah persoalan penjajah dan kemerdekaan. Setiap bangsa asing di Aceh hana hak jak peutupat Aceh. Dan hana hak jak perintah. Dan hana hak bangsa Aceh geujak deungoe perintah bangsa Blah Daud. Meunan lé, teutap seumangat dari Istiqamah. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam mulia keu bandum, ya. Fadlun, Teungku Hos, dan jamaah ju bandum. Salam. Ya, salam, Teungku Syuki. Lôn hanya ingin memperjelas dan mempertegas kalimat ayat nyang tertulis dalam surat Al-Maidah 44, 45 serta 47. Nyan geupeugah lé Wali Negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, nyan kheueh pondasi Aceh Merdeka. Jadi, beutafaham lé geutanyoe nyang bahwa rukun iman nyan nam. Jadi, Al-Quran nyan adalah rukun iman. Jadi, bunoe argumen jih adalah menyatakan ayat Al-Quran nyan diperuntukkan kepada orang kafir. Nyoe meunurot pandangan lôn, nyoe keliru. Dikarenakan sifat Al-Quran nyan adalah iman bagi seluruh makhluk nyang geupeunan manusia lé Allah. Jadi, perintah di sinan adalah kepada semua makhluk nyang geupeunan manusia lé Allah wajib geumeuhuköm ngon huköm Allah. Apabila hana geumeuhuköm ngon huköm Allah, maka ianya kufur. Apabila hana geumeuhuköm ngon huköm Allah, maka ianya fasik. Apabila hana geumeuhuköm ngon huköm Allah, maka ianya zalim. Nyan adalah ayat universal, berlaku kepada seluruh makhluk manusia di bumoe Allah nyang ka lheueh geupeugét keudroe lé Allah. Jadi, nyan adalah pondasi Aceh Merdeka. Peu kheueh watée tagunakan ayat nyan tacok lé geutanyoe meunurot tafsir Jalalain, tafsir Sawi, peu kheueh peurtanyaan lôn, tafsir nyan iman atau akal? Ci bri jawaban. Oke, gét. Lôn nyang jaweueb mungkin karena unoe ada lôn, ka lagak that kan. Watée kheun makhluk, nyan lôn rasa meunyoe kheun insan mantong oke ya. Tapi watée kheun makhluk ka murakab ngon binatang. Nyan makhluk manusia. Belek, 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 belek. Ilôn makhluk manusia lôn kheun. Jelas, eh? Ilôn hana lôn. Sabab jih nas nyan umum. Deungoe lé, kah? Beupaham kalimat. Belek, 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 Apa Syam. Nyoe giliran lôn, lôn hana lôn koh droeneuh haba bunoe. Ya, kah? Jadi, ya, di dalam Al-Quran tersebut na ayat mutasyabih, na ayat muhkamat. Ya, di ayat muhkamat yang tersebut, betul tak tanda peugah kan? Ayat yang "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Kalau lôn peugah, faedah jih takhsis. Takhsis nyoe, teupeue droeneuh putra? Nyan cit jaweueb lé. Takhsis nyan putra lé. Ya. Silakan, Pak Syam. Nyan berdasarkan tafsir, kan nyan lé? Ha. Hana berdasarkan tafsir, yo. Hana berdasarkan tafsir, yo. Dengar lé. Hana berdasarkan tafsir, yo. Dari segi kalimat ayat, kalian. Ayat Al-Quran adalah iman bagi seluruh makhluk nyang geupeunan manusia lé Allah. Nyang lôn tanyong neujaweueb, takhsis nyan neuteupeue, faedah daripada takhsis neuteupeue. Argumen lôn adalah, droeneuh bunoe menyatakan yang bahwa ayat Al-Quran yang bersumber daripada surat Al-Maidah nyan adalah diperuntukkan kepada ureuëng kafir. Kan nyan ilée? Oke. Makanya, ha, makanya tabantah. Kemudian droeneuh memberi argumen yang bahwa ayat Al-Quran nyan berbentuk takhsis. Kan nyan ilée? Nah, takhsis nyan. Takhsis nyan, Putra. Nah, pakriban bentuk takhsis nyan ci neujelaskan. Ah, keuinan droeneuh hana tuoh, maka jih bék neubantah ilée. Ya, kah. Jadi na ayat-ayat lam Al-Quran watée lôn peugah yang dituju kepada orang kafir, watée geukheun maka bunuhlah orang kafir di mana kamu temui, nyan dalam surat Al-Maidah cit. Óh lheueh nyan watée takheun maka ikutilah olehmu agama yang dibawakan oleh Ibrahim. Nyan keu soe? Keu umat Nabi Ibrahim. Iji ayat-ayat dalam Al-Quran tersebut na ayat-ayat yang memang ayat nyan geukhususkan kepada umat Muhammad, na ayat yang geukhususkan kepada umat-umat Nabi laén, geuneuk cerita masalah Nabi laén, tapi dalam umat Nabi Muhammad. Ka. Jadi watée lôn kheun faedah takhsis, droeneuh hana muphom. Takhsis nyan adalah peukhussus. Takhsis nyan. Ha, meunyoe na neubeuet ilmu nahu, takhsis nyan peukhussus. Peukhussus kepada siapa ayat itu ditakhsiskan? Lagée contoh, "La u'adzib, ismi Muhammad." Nyan takhsis. Han kamoe adeueb ureuëng-ureuëng nyang boh nan Muhammad. Ah, nyan takhsis, takhsis toh. Takhsis geupeukhussus kepada Muhammad. Padahai bacut teuk. Bacut teuk, bacut teuk. Ka. Jadi watée lôn peugah takhsis nyan keupada soe geupeutakhsis ayat nyan? Keupada ureuëng nyang han tem meuiman atau han tem meuhuköm. Artinya peue? Ureuëng hana meutauhid, ureuëng hana meuiman, ureuëng hana meusyariat. Nyan nyang geutuju daripada ayat tersebut. Oke, nyan ka jelas. Ka meuteumé konteks jih. Meunyoe meunan, pada analisa jih, ka beutôi. Deungoe ilée. Pakon geupeuduek meunan lé Wali Negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro? Mangat jeulaih, mangat trang. Pakon nyan menjadi pondasi Aceh Merdeka? Sibarangkasoe nyang hana dimeuhuköm ngon huköm Allah, maka kafir, kufur. Nah, untuk bansa Aceh, hana geubri meuhuköm seulaén deungon huköm Allah. Nyan poin jih. Pakon meunan? Dikarenakan bansa Aceh nyoe ka lheueh geukeubah atoran lé Allah. Bak soe geukeubah? Bak Rasulullah. Óh lheueh geukeubah atoran bak Rasulullah, geujalankan oleh para sahabat-sahabat Rasulullah. Óh lheueh geujalankan oleh para sahabat, turun-temurun trok bak cucoe Rasulullah. Nyan kheueh indatu bansa Aceh. Cucoe Nabi, indatu bansa Aceh. Indatu bansa Aceh ka lheueh geupeudong huköm Allah lam bumoe Aceh. Maka hana patot di bansa Aceh hana diikot atoran huköm Allah. Maka geupeuteugas hak geutanyoe bansa Aceh. Nan tukri hak. Hak geutanyoe bansa Aceh adalah hak huköm, hak tanoh, hak darah, hak merdeka, hak geutanyoe untuk use peunjajah. Nyan hak-hak dasar geutanyoe. Arti jih adalah peujuangan Aceh merdeka nyoe adalah peujuangan hak. Peue hak? Hak nyan adalah nyang dimaksud dalam surat Al-Maidah 44, 45 dan 47 bunoe, nyan hak. Arti jih peujuangan Aceh merdeka nyoe adalah peurintah Allah, peurintah Rasulullah dan amanah indatu geutanyoe. Indatu geutanyoe nyan adalah keuturonan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ateueh hai nyan han jigeusé. Meunyoe teugeusé lhée boh ayat nyan keunong, kufur, fasek dan zalim. Nyan, maka uroe nyoe, peue mantong nyang tapeugah, ho mantong nyang tajak, iktikeuet nyan bék gadôh. Nyan penting. Iktikeuet nyan lé bék gadôh. Bék sampai geutanyoe lam hati teuh tapeubeuna. Makna tapeubeuna peue nyang ka jipeulaku lé nanggroe Republik Indonesia nyang ka digantoe Al-Quran ngon Pancasila. Walaupun geutanyoe uroe nyoe ka dipaksa ateueh secara sistem administrasi Republik Indonesia nyan, teutapi lam até geutanyoe nyan han jeuet gadôh rasa beunci teuh keupada aturan nyang dilaksanakan lé peumeurintah Indonesia. Meunyoe gadôh rasa beunci lam até teuh, gadôh iman. kufur nyang dimaksud meunoe. Nyoe dalam tahapan nyoe, pakriban cara untuk geutanyoe teubiet daripada lantre keuzaliman peunjajah nyan, maka wali negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro geupasoe keumbali ideologi Aceh Merdeka lam utak bansa Aceh mangat lahé keumbali bansa Aceh, mangat iteupeue nyan kheueh hak nyang diperjuangkan oleh bansa Aceh, na kheueh peurintah Allah, peurintah Rasulullah, sebagaimana geupeugah lé wali, perjuangan nyoe adalah seunambong daripada perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan inti perjuangan Aceh Merdeka. Lalu, uroe nyoe pakriban dalam konteks uroe nyoe. Oke, silakan. Gét siminét teuk mantong ah. Siminét teuk ah. Inoe neucok ma kureueng droeneuh kah. Memang meunyoe ideologi Aceh Merdeka, ilôn kon anti keu ideologi Aceh Merdeka, bahkan lôn jeuet tapeugah ureuëng nyang sangat setuju teuntang Aceh nyoe beumerdeka. Cuman cara nyang talakukan dan cara nyang tapahami lé geutanyoe, geutanyoe uroe nyoe, ayat Al-Quran, hadis, galak tacomot ayat, comot hadis, hana wadha' syai' fil makan. Hana letak sesuatu pada tempatnya. Nyang wali peugah nyang hana meuhuköm ngon huköm Allah, ata geucok dalam Al-Quran, nyan ka beutôi nyang lagée wali peugah, meunyoe penjelasan karena tanyoe tameureubot, tameureubot lé geutanyoe, nyan huköm kiban nyang geupeugah sinan. Nyan kon peureulée teupeue, karena masa nyan hana geupeugah huköm toh nyang geupeugah lé wali, kan hana. Ureuëng nyang meuhuköm toh sampai huköm. Kon ngon meuhuköm ngon huköm agama lé. Nyan sinan nyang peureulée tanyoe peugah, nyang hana meuhuköm ngon huköm agama, ureuëng nyan ureuëng zalim. Maka jih uroe nyoe geutanyoe dalam membela heuet droe teuh, ayat-ayat nyang ayat nyan hana wadha' syai' fil makan, tajak peugét untuk membela diri pribadi teuh, nyan inan nyang hana jitagai. Sedangkan ayat nyan bunoe, meunyoe lagée droeneuh Apa Syam jelaskan, ka meunentang ngon Teungku Fadlon. Ya, ka meunentang antara dua nyan. Ka meunan lagée hinan na penjelasan. Kiban geujelaskan lé wali negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro dalam tulisan-tulisan buku-buku pendidikan nyang ka lheueh pernah tabaca, Nyoe Merdeka, Aceh Mata Dunia, Sumatera Siapa Punya Perkara dan Alasan, Tu'oh Jaweueb, Aceh Kelahiran Baru Kemerdekaan, Politik Masa Depan Nyoe Melayu, Taktik Perang Gerila, nyan kheueh PAM Aceh Sumatera Merdeka. Kiban geujelaskan teuntang peukara neuduek ayat nyan. Nah, sibeurangkasoe nyang hana dimeuhuköm ngon huköm Allah, kufur, zalim, fasek, ka meunan. Maka, uroe nyoe takalon nyang teujadi seucara realita. Huköm nyang taikot lé geutanyoe uroe nyoe, nyoe adalah produk manusia. Meurumpok lam ayat tideh. Meurumpok lam ayat, maka keupada manusia hana geubri hak lé Allah untuk peugét aturan keupada manusia. Sabab nyang peugét manusia Allah, maka Allah lah nyang beurhak peugét aturan keupada manusia. Keumudian manusia dipeugét-lah aturan, ikheun parlemen, manusia pembuat huköm nyang di Amerika ikheun. Jadi, deungoe ilée. Hai peue na neudeungoe ka lheueh nyan, na teumbak sot-sot meuwét-wét ju. Neudeungoe ilée, mangat meuho peunjelasan jih. Keutika geutanyoe uroe nyoe dipaksa meungikuti aturan nyang dipeugét lé manusia, maka manusia nyan hana dapat beutanggong jawab ateueh geutanyoe manusia nyang meungikuti aturan nyang dipeugét lé manusia. Nyan tujuan jih, maka hana patot lé geutanyoe taikot aturan nyang dipeugét lé manusia. Kareuna manusia han jitangong jaweueb ateueh jaweueb geutanyoe lé manusia. Kareuna manusia hana jipeugét manusia, maka manusia hana geubri hak lé Allah untuk peugét aturan untuk manusia. Nyan inan ka salah. Nyan diperintahkan lé Allah untuk taat kepada menjalankan hukum Allah. Kon peugét hukum baru. Nyan inan ka salah. Nyan inan ka salah. Mam, na bak neujak bak teumpat terminal, meuseu ituléh bak terminal atau bak bandara. Kan peraturan manusia peugét dilarang kencing di sini. Betul. Kan? Ya, manusia peugét peraturan keu manusia kiban nyan. Ka lheueh na penjelasan mandum tentang nyan, tiep-tiep seueue na jaweueb. Ketika aturan nyang dipeugét lé manusia nyan hana bertentangan dengan hukum Allah, maka sah diikuti. Nah, ketika aturan nyang dipeugét lé manusia nyoe bertentangan dengan hukum Allah, nyan ka nyambung, nyan ka hana. Nyan bele, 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 bele. Nyan ka neupakai ata usul go. Nyan hana lam hadis nyan. Nyan ata lam usul. Bunoe pembahasan tentang konteks lam hadis. Ata droeneuh peugah nyan, al-adatu mahkum, kan? Adat nyan hukum. Pajan jeuet keu hukum. Hana deungoe lé penjelasan go. Kan bele, bele apa Syam, droeneuh tapayang neupeugah haba dari bunoe. Tak payah lôn peugah haba dari bunoe kan? Ilôn sikrek meunan ilôn peugah haba. Bunoe droeneuh dalam konteks berbicara tentang ayat Quran dan hadis. Nyan ka neupakèk surah usul. Usul nyan ata Imam Syafi'i. Jadi meunyoe ka neupakèk surah ata Imam Syafi'i, nyan banmandum payah pakèk. Bèk bak surah nyang mangat tok jeuet pakèk. Termasuk bak masalah peukafé ureueng Islam dalam konteks mazhab Syafi'i. Bunoe lôn sepakat hana mengajak kembali kepada kias dan ijma. Ilôn bunoe dalam konteks pembicaraan Quran dan hadis mantong. Meunyoe ka neupeugah lé droeneuh huköm adat hana meurentang deungon syariat, nyan ka berbicara dalam ijma dan kias, hana berbicara dalam konteks hadis dan ayat lé. Nyan kiban lé nyan? Maka jih inan peureulèe paham nyang benar inan. Kiban paham nyang benar, iman kepada Nabi, ya, iman kepada Nabi dan Rasul Allah. Óh lheueh taiman kepada Nabi, taiman kepada bandum sahabat-sahabat Nabi. Óh lheueh taiman kepada bandum sahabat Nabi, taiman cit kepada seluruh, kepada imum peuet. Óh lheueh taiman kepada imum peuet, taiman mandum kepada wali-wali Allah. Hana wajéb iman kepada imum peuet. Pajan toh surah wajéb iman kepada imum peuet? Nyan ka meutamah rukon iman. Nyan jak beuet keulayi. Meunyoe nyan jeuet keu peureuntangan, berarti beda akidah. Kon Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, nyang keu nyan model diskusi, model jak beuet keulayi. Karena watèe geukheun amantu bi Rasul wa bima qala Rasul, enha wa bima qala Rasul nyan. Kan watèe kheun kan, nyoe iman, iman terhadap Meunyoe tapatéh keu Nabi, hana tapatéh keu sahabat, watèe kheun iman. Deungoe lé. Meunyoe sahabat lôn patéh. Tapi meunyoe keu ashab, ashab, namphom beutatu'oh beda antara ashabil wujuh. Beudeungoe beda antara Meunyoe lagèe nyan hana jadi apa-apa, lôn paksakan. Neudeungoe mantong argumen lôn, neubantah argumen lôn nyan berdasarkan argumen droeneuh nyan. Ya, meunan. Peugah bak abéh, macam ci peugah bak abéh untuk watèe meuntro peugah haba, droeneuh neukoh-koh. Ci peugah bak abéh. Lheueh tamiman kepada Nabi, tapeucaya bandum kepada seluruh sahabat-sahabat Nabi. Óh lheueh tapeucaya bandum kepada seluruh sahabat Nabi, maka tapeucaya cit peue nyang ka lheueh geufatwakan lé imum peuet. Óh lheueh ka lheueh tapeucayakan peue nyang ka lheueh geufatwakan lé imum peuet, tapeucayakan bandum seluruh naseuhat-naseuhat nyang ka lheueh geupeugah oleh wali-wali Allah. Nyan meunyoe trok keunan barô kheun imannya sempurna, pakon geukheun imannya sempurna, iman nyan sepaket teungku deungon takwa. Takwa nyan taat. Amantu, amanu wattaqau nyang dimaksud bunoe, bék hana meukri di sinan. Ci buka kitab Masail mantong, kalon syarat sah iman. Kalon sebab-sebab nyang dapat membatalkan iman inan. Bék tajam-tajam that nyan peukara iman. Ka habéh. Oke, ilôn kan. Yang pertama, ilôn garis. Meunyoe kalon abéh, bri keuseumpatan lé Basim. Kan, nyoe bék koh ata lôn peugah haba nyoe. Meunyoe ka abéh ci Teungku Meuntroe peutrang droeneuh bék rin. Hana batasan watèe, silakan Teungku Meuntroe. Oke. Bunoe berbicara yang pertama, diskusi bunoe ka sepakat antara Al-Quran dan hadis. Ulôn coba iring, ulôn coba giring dalam konteks pembicaraan Al-Quran dan hadis. Ka. Watèe lôn sepakat antara Al-Quran dan hadis, berarti uroe nyoe ka neuberbicara antara ijma dan kias, berarti bék neucok ata ijma dan kias tersebut bak kepentingan nyang memenangi droeneuh, nyang memenangi argumen droeneuh. Contoh, watèe neupeugah phon bunoe hanjeuet manusia meuhuköm ngon huköm manusia. Nyan konteks pertama. Óh ban dibantah lé Bang Saipul, ka neupeugah lé droeneuh jeuet manusia meuhuköm deungon huköm manusia, tapi hana meunentang ngon syariat. Nyan ka itamong dalam ranah Imam Syafi'i ka. Bunoe neupeugah manusia hanjeuet meuhuköm ngon huköm manusia. Nyan berbicara tentang usul nyang peugét takrif-takrif usul nyan, konteks dalam usul nyan ata Imam Syafi'i. Bunoe kamoe sepakat ngon Bang Fadlun berbicara antara Quran dan hadis. Meunyoe ka berbicara trok bak imam mujtahid, berarti nyan konteks ayat Al-Maidah tersebut terbantah dengan pendapat-pendapat Imam Asy-Syafi'i, Imam As-Sayuti. Payah tapakèk cit kitab-kitab tafsir, payah tapakèk kitab tafsir At-Tabari, payah tapakèk kitab tafsir Imam Baghawi, payah tapakèk kitab tafsir Jalalain. Meunyoe ka memang sepakat berbicara kepada mujtahid. Bunoe neupeugah lé droeneuh meunurot tafsir. Nyoe berbicara kon meunurot tafsir nyoe. Taberbicara lagèe ayat nyan jeuet tuléh pih jeuet. Ka. Óh lheueh nyan, droeneuh sendiri meunyoe kheun dalam ilmu mantik, neupeugah haba hana mutabaqah kalam. Kiban hana mutabaqah kalam nyan? Cara deungoe. Watèe tapeugah. Deungoe lé. Hai, bèk bantah lé, lôn hana bantah droeneuh peugah. Deungoe lé, ya. Nyoe payah lôn. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Kiban lé? Apa sampai? Kiban lé? Deungoe lôn peugah ilèe, ya. Mangat sampai lé neukoh pasal mantuk watèe ka habéh Teungku. Ilôn bah habéh lé, bah habéh lôn peugah haba baru neukoh. Bah habéh meuntroe lé. Deungoe lé. Peugah lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ya, ya, ya. Fondasi Aceh Merdeka merujuk kepada lhèe boh ayat dalam surah Al-Maidah. Nyan fondasi Aceh Merdeka. Ilôn tapeugah lhèe boh ayat. Nyan konstitusi Aceh Merdeka. Nampak? Nyan ilèe neumuphom. Muka. Meunyoe hana neumuphom. Ai, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Droeneuh meunyoe neumuhuköm ngon huköm ayat nyan. Meunyoe neumuhuköm ngon huköm ayat nyan, droeneuh pih hanjeuet dong keu tim ses uroe nyoe. Hanjeuet dong keu tim ses Mualem uroe nyoe meunyoe neumuhuköm ngon huköm ayat nyan. Ka deungoe ilèe. Ka bèk lé, nyoe neudeungoe lôn peugah haba babeh lé. Geutanyoe inoe adalah dalam wilayah konstitusi Aceh Merdeka. Surat Al-Maidah nyan adalah konstitusi Aceh Merdeka. Peue neujak peugah i luwa nyan lé droeneuh? Aturan negara Aceh. Inoe nyang lôn ralat adalah pendapat droeneuh nyang lôn ralat. Pendapat droeneuh nyang lôn ralat. Ka, jinoe ka, ci tok miet lé lôn peugah babeh. Bunoe droeneuh neupeugah sepakat. Droeneuh hanjeuet meuhuköm ngon huköm manusia. Tiba-tiba ka neupeugah jeuet meuhuköm ngon huköm manusia nyang hana meunentang ngon syariat. Nyan ka meumakèe dalam konteks usul. Usul nyan ka ata mujtahid. Meunyoe ka neuk tapakèe ata mujtahid mandum, berarti bèk cok ata mujtahid nyan bak nyang heuet droe teuh mantong, cok banmandum ata mujtahid mutlak ban peuet nyan. Teuntang masalah peukafé, teuntang bughah nyang toh nyang kheun ahli bughah, kiban teuntang ileumèe peue kheun, siasah, beuleungkap mandum tacok. Bèk cok bak nyang heuet droe teuh mantong. Nyan, maka jih lôn peugah haba, droeneuh neupeugah haba meunyoe kheun ileumèe mantik hana siak kalam ataupun hana mutabaqah kalam. Nyang meunan dah maklum. Oke, bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn menarik dengan pembahasan yang disampaikan bunoe bahwa na lhèe boh ayat, yaitu siapa saja yang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka dia kafir, dan bak ayat yang lain na nyang peugah zalim, dan bak ayat yang lain nyang peugah fasik. Jadi ayat nyan berbeda-beda konteks jih. Ya, hana saboh ayat nyan. Ayat nyan terpisah-pisah dan berbeda konteks. Jadi, soe nyang jeuet takheun sidroe ureuëng nyang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka dia fasik, siapa orangnya? Dan siapa orang yang zalim dan siapa orang yang kafir? Jadi, lé geutanyoe hanjeuet takheun beurangkaho keupada ureuëng nyang hana meuhuköm deungon huköm Allah keupada kafir, hanjeuet. Karena pakon? Karena neupeugah lé Rasulullah, "Man kafara fahuwa kafirun." Siapa saja yang mengkafirkan umat Islam yang lain, ha? Siapa saja yang mengkafirkan umat Islam yang lain, maka ketika umat Islam yang lain itu tidak kafir, maka kafirlah kembali kepadanya. Maka hati-hati lé geutanyoe ketika taseubut gob kafé, nyan hati-hati that kan. Karena pakon? Karena akan meuwoe kepada kafé. Ya. Jadi soe teuma nyang geumaksud, siapa saja yang tidak berhukum kepada hukum Allah, maka dia kafir. Lagée bak contoh salat. Ya. Salat merupakan salah saboh hukum Islam. Nyan keu soe geupeugah ureuëng nyan kafir bak persoalan hukum salat, yaitu kepada sidroe ureuëng nyang hana jipeubuet salat. Ya. Sidroe ureuëng Islam hana jipeubuet salat. Dan juga dia mengingkari kewajiban salat. Karena hukum salat nyan adalah hukum yang qat'i, mengingkari, bahkan ka dihina salat. Nyan kepada ureuëng nyan keuh geuhukum kafé. Jadi bék salah-salah. Jadi nyang geuhukum kafé adalah ureuëng nyang hana jipeubuet salat dan juga diingkari kewajiban salat, nyan nyang kafé. Sementara bagi ureuëng nyang geuakui bahwa salat nyan wajéb, tapi hana geupeubuet, kana beu-e dan sebagainya, nyan hana jeuet hukum kafé. Bisa jadi dia fasik. Bisa jadi dia fasik dan zalim. Ya, meunan cit kepada pemimpin, pemimpin nyang na tugas kewajiban. Hana geumeuhuköm deungon huköm Allah, hana geupeurintah rakyatnya bersalat. Nyan mungkin pemimpin nyan pemimpin zalim, hana trok bak tingkat fasik. Jadi, sekali sigoe teuk lôn peugah bahwa hati-hati that di geutanyoe taklaim gob kafé, karena meunyoe gob hana kafé, nyan meuwoe keudroe kepada kafé. Sekian. Bacut teuk. Kemudian nyang Teungku Montro sampaikan, ya, nyoe mungkin ka sama-sama tateupeue bahwa wali nyan sidroe ureuëng nyang alim, ya kan. Ketika neupeugah haba, faham hukum-hukum Islam. Karena berbicara alim, dalam berbicara juga na istilah ilmu mantik. Mungkin ketika lé wali, ya, neuseubut kepada sipa-i kafé, nyan lé keudeh harôh tapahami. Mungkin lé sinan wali na geupaké ilmu mantik, dalam arti kata, ilmu majaz sebut am, iradah khas, sebut umum, iradah khusus. Ya, mungkin nyang disebut wali adalah secara umum, tapi nyang dimaksud adalah karena bak watée nyan Panglima TNI ataupun Pangab, yaitu Jenderal LB Murdani adalah sidroe ureuëng nyang Kristen. Mungkin nyang dimaksud wali watée nyan kepada kafir adalah kepada Pangab ataupun Panglima TNI, yaitu Jenderal LB Murdani. Karena watée nyan, watée neukheun nyan, konteks jih watée beliau di Tripoli. Sekian. Dah, bèk bak ureuëng sok-sok laju na Bun, Pak Mapi, Bun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lanjut je lah. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Bun. Lanjut ju. Tak tahu tapi dewa. Tapi dewa Al-Maidah 44. Dengar-dengar lé. Oke, sambung ju. Sambung bak cerita. Lôn sangat sepakat lagée haba wali cit bahwa lé geutanyoe bék saling berpecah belah. Pakon timbul berpecah belah? Karena lé geutanyoe sabe taklaim gob salah, sabe taklaim gob berkhianat. Nyoe kheueh penyebab terjadi perpecahan. Padahai lé Sultan Aceh, Sultan Iskandar Muda meutuléh dalam Kanun Meukuta Alam Al-Asyi, nyoe lé geutanyoe geuyue bersatu sabe. Dan cukup le tadeungoe tulisan wali, tabaca tulisan wali, tadeungoe pernyataan wali ketika di Tripoli, cukup le amanah wali geusampaikan kepada ex Tripoli, kepada kombatan GAM Tripoli watée nyan, supaya lé geutanyoe bersatu, bék berpecah belah. Jadi, meunyoe uroe nyoe lé geutanyoe ingin tapeutrok saboh cita-cita, meunyoe lé geutanyoe sabe takheun keu gob, di luwa nanggroe na limong boh keulompok, antara ureuëng nyan hana sabe bersatu, saling kheun-meukheun, antara luwa nanggroe kepada ureuëng nanggroe, kheun keu ulama, kheun pasék, kheun nyoe, kheun sôk, macam-macam. Nyan pernyataan-pernyataan yang menciptakan perpecahan. Maka oleh karena nyan, meunyoe meunurot lôn, hana peureulée lé geutanyoe takheun-kheun keu gob salah, nyang tayakini beutôi teuh, nyan peubuet laju. Silahkan peubuet laju nyang tayakini beutôi. Bék takheun-kheun keulompok nyang laén salah. Karena pakon? Karena ureuëng nyan juga punya ijtihad droe. Maka lôn cocok deungon haba Montro bunoe. Jadi geutanyoe bék takheun-kheun keu gob, mari geutanyoe bersatu. Mandum-mandum na cara meunurot ijtihad masing-masing. Sekian. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi, geupeugah lé Teungku Sampang. Jadi, geupeugah lé Teungku, geutanyoe beubersatu, kan? Keuban cara geutanyoe bansa Aceh beubersatu, sementara ramé ureuëng boh ipatu teuntra, kan? Jadi, payah bersatu. Sabab jinoe ureuëng Aceh hana saban ngon ureuëng Aceh awai. Watée masa sultan-sultan nah, hana saban. Ya, man jinoe, sitakalon ureuëng Aceh kebanyakan nah, mayoritas, tapi hana mandum. Ego lom mita kan, bak ureuëng tanyoe kan. Hai lôn-lôn peugah. Jadi, geutanyoe uroe nyoe, meunyoe tapeugah lom deungon bahasa jih, tabeuh-beuh kada droe teuh. Nyang ka lheueh geuamanah, nyang ka lheueh geukeubah lé indatu teuh kan. Nyoe nyang malahan sering lahé, sering takalon ujaran kebencian nyang takalon bak teumpat-teumpat. Apalagi nyang musém-musém politik. Nyan ban. Jadi, nyang geupeugah lé Apa Syam bunoe nyan sistem konstitusi lagée meunan. Kan berarti memetik ayat, mencomot-comot ayat atau hadis, kan? Sabab lagée geucomot-comot lé gurée-gurée geutanyoe, lé teungku-teungku cit. Nyang meunan. Jadi, bak demi pembelaan kelompok gobnyan, hanjeuet talawan gurée begini begitu, kan? Sedangkan nyang geupeugah na lôn deungoe bak surah po lôn hana lôn beuet panyang. Jadi lôn peugah lagée na, na geupeugah bak surah po lôn deungoe-deungoe, Keu ulama nyang meunyoe tahujat geutanyoe ateueh nan ulama, nyan geutanyoe ka kufur. Nyan ka fasik geutanyoe. Alèh meunyoe tahujat ileumèe sidroe-droe ulama, tahujat ileumèe, nyan ka fasik geutanyoe. Bahkan na geupeugah lé teungku-teungku na padum droe, geutanyoe cre ngon inong teuh, ka taleuek, rhot taleuek ngon inong. Ka meunan. Jadi jinoe nyang tapeugah, nyang jeuet tapeugah lé geutanyoe keu tokoh-tokoh ahli ileumèe, na kheueh sikap dan cara geuhnyan, nyan tanpa taseubut ulama, status geuhnyan atau ileumèe geuhnyan. Ya, meunan. Jadi, sabab jinoe kan na geupeugah di na tadeungoe cit, keujeuet lagèe nyoe ka teujadi di Aceh, karena ureueng jinoe bila gèt sidroe-droe peumimpin, gèt saboh-saboh wilayah, na kheueh bak tokoh-tokoh agama. Jadi, ureueng nyoe takalon bermacam-macam agenda yang dipelopori, disupport dari pusat Jakarta kan untuk Aceh, yang hingga terjadi bermacam agenda dan propaganda kan, framing bermacam-macam tu kan takalon. Ya, jadi ureueng nyoe geutanyoe hingga ureueng nyoe geutanyoe saling tameupaki tapi keudroe-droe, terutama dalam media, tameuhujat. Jadi rasa fanatik geutanyoe keu agama, keu bansa teuh ka kureueng. Hingga tatem boh ideologi nyang ka lheueh geupeutrang lé droe keu Teungku Muhammad Hasan di Tiro, nyang ka lheueh geupeunyata bak donya, dan taboh. Nyan, tapakè ideologi gob hingga doktrin-doktrin nyang peutamong virus-virus nyang hana beutôi keu bansa geutanyoe, nyang meurusak jati diri bansa, tapakè uroe nyoe. Hingga na keubanyakan mayoritas, keubanyakan 80% ureueng Aceh hana diakui Aceh nyoe dalam penjajahan Indonesia. Hana diakui Indonesia menjajah Aceh. Karena ipike nyan geutanyoe ka merdeka 3 thôn 1945. Geutanyoe kon, geutanyoe nyang seubeutôi jih geutanyoe mantong terjajah. Cuma hana ijajah lagèe Palestin lé Yahudi uroe nyoe sagai. Secara brutal, brutal dan ekstrem, secara sadis. Tapi ka lheueh berlaku terjadi. Fakta dan bukti rumoh gedung dan segala macam yang terjadi tu kan. Apalagi geutanyoe uroe nyoe, yang penting utama ureueng Aceh uroe nyoe pruet droe geutroe gob hom. Jadi, hana taturi lé jinoe toh tokoh nyang berjiwa patriot, toh tokoh nyang berjiwa penjilat. Yang penting dana tersalurkan keu geuhnyan ka beureh. Nyang meunan ureueng geutanyoe uroe nyoe. Nyang meunan. Jadi payah bersatu. Sebab peue, geutanyoe ka termakan dengan propaganda dan agenda daripada pusat. Pasca perdamaian MoU Helsinki, di sinan dibeudôh phon, dibangkitkan supaya geutanyoe ureueng Aceh jeuet tapeugöt partai padum boh, hingga jinoe padum boh puak di Aceh. Nam boh partai, nam boh puak kan, nam boh kelompok di Aceh. Payah that bersatu. Keuban cit baru bersatu. Ya, benar. Jadi persatuan dan kesatuan nyan na kheueh bak tokoh agama, bak alim ulama. Nyang keujeuet uroe nyoe dicari di pihak pusat Jakarta, mencari tokoh-tokoh ahli ileumèe nyan yang mau mengajar dunia. Nyan lagèe nyang dipeureulèe kan. Nyan dirangkul ureueng-ureueng nyan hingga dipeuradu ngon ureueng laén. Nyan ban watèe takalon sang-sang kan, watèe takalon dalam media, sang-sang meudidik geuhnyan sagai, geuhnyan syekh paling tersohor di dunia nyoe. Padahai kan, bahkan sabe-sabe Oke, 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 terima kasih, Bang. Nyoe watèe ka habéh, Bang, kan? Nyoe lôn ka bertindak sebagai moderator mah. Kon lé pemateri ya, host tengah sibuk, kan. Hai pu peugah habéh masa, droeneuh kok trek kan peugah haba, nanti ka dumna kai plueng haba, nyoe tajok giliran ureueng laén mah, kan? Berarti nyoe na Bang Saiful Antara. Peugah haba, bagah dah ka koh kok peugah haba. Galau habéh ka deungoe nyang inti jih peureulèe tapeugah ka. Galau habéh ka deungoe. Bagah dah ka koh tok. Geutah gawat cara kah kok ikei. Na geupeugah lé Nabi, na geupeugah lé Nabi lam empat kan, yang paling geubenci manusia, yang paling geubenci lé Rasulullah kan. Nyoe rum diskusi, nyoe watèe. Iji meunoe, Teungku. Droeneuh kon binadeha, droeneuh bah boh patu dentra. Ureueng nyang hana sajan 02 nyan ka boh patu dentra meunurot droe. Hai lé pap, ka deungoe lé. Konteks pembahasan mumpa. Droeneuh ka jiôh hai plueng nyan. Ka deungoe. Ureueng laén. Ka deungoe lé. Bunoe na ka. Oh, hana deungoe. Nyoe. Ka deungoe lé gob peugah haba. Panai ureueng. Kon kan bèk lé tambahan, bèk lé tambahan. Nyoe kan, watèe droeneuh ka habéh. Bacut tambahan. Kan bèk lé Teungku Mukhtar, droeneuh watèe hana lé cit. Nyoe tajok giliran ureueng laén. Nyoe tajok giliran ureueng laén, tajok giliran Bansa Ipon Tara. Na Fir'aun Aceh pat ban ék. Bèk tanyoe sabe-sabe peugah haba. Oh, silakan. Silakan, silakan. Silakan, Bang Saiful. Gèt, menarik lôn, cuma lôn justru ingin bertanya, inoe lôn jroh-jroh that. Dan terutama pertanyaan lôn keu Teungku Haikal. Nyang lôn pike, objektif that tang lam geujaweueb deungon referensi nyang ka padub-padub goe lôn kalon. Jroh lôn eu, ureueng nyang hana pernah meurumpok deungon wali, tapi bisa geutudub nomor ipatu wali. Meunan lah kira-kira. Dan uroe nyoe taakui han taakui, lôn anggap beliau nyan salah sidroe ureueng nyang paleng geupeumulia wali, deungon cara geupeudong troh bak museum wali, kon museum ureueng chik geupeudong. Museum wali pula ka peudong. Berarti lôn anggap gobnyan lah nyang paleng fokus untuk memuliakan wali. Teungku Haikal, nyoe lôn neuk tanyong beuôk mungkin meukait antara huköm nanggroe ngon huköm agama. Keutika huköm nanggroe geupeusadeue ngon huköm agama, nyoe lazem lôn deungoe. Peu kheueh jeuet tabahas ayat Al-Quran untuk tajak peusadeue ngon huköm nanggroe dalam tatanan huköm nanggroe? Hana keusan karayeuk huköm nanggroe hinan tang nyan. Sehingga geutanyoe roh tajak peubeutôi-beutôi huköm nyan untuk keupeuntengan nanggroe, nanggroe bunoe. Atau teutap nanggroe beurangkaban pih teutap meuhuköm deungon huköm Allah, meumakna rayeuk huköm agama. Kiban peunjelasan jih nyang beutôi, Teungku Haikal? Wah. Tak jih ban pancing lé. Nyoe kalau tapeugah beutôi jih tanyoe. Nyoe kan konteks Al-Maidah nyan. Lôn ngon Bang Fadlun ka lheueh dawa peukara nyoe, baik lam komal gob atau lam komal lôn. Kan? Kemudian, ya, dari pertanyaan droeneuh, ya, kedaulatan Allah nyan leubeh rayeuk, teutap. Cuma dalam peukara ayat dan hadis, nyoe kan roh tapeugah that-that lé kan. Jadi, dalam peukara ayat dan dalam peukara hadis jih hana mandum terjelaskan dengan detil inan. Lam Al-Quran geupeurintah seumayang, hana geupeugah rakaat seumayang lam Quran nyan. Ya, lé. Nyan meunan cit dalam bab-bab nyang laén. Ya. Meunan cit ketika bicara perintah meusti. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'." Menikah oleh gata, oleh kalian, daripada ureueng inong masna wa thulatha wa ruba', dua, lhèe atau peuet. Nyan perintah. Tapi peu kheueh tiep perintah lam Al-Quran nyang wajéb, ya takalon dari usul. Mungkin meunyoe ureueng beuet ka muphom mantong. Ya, meunan. Jadi, meunyoe tapeugah bèk lé, bèk lé, bèk lé. Soe cidu lam até, cubek that. Nyan hana ka boh lôn nyan that. Bèk meuba-ba ureueng chik. Boh lôn, MD that. Ni apa ma ni aba-aba. Ka ék keunoe, cidu, cibek si cidu lé that. Ba-ba ureueng chik tiga mau. Ana, ana, Abon lalu tadi. Ana manyak sakét nyan, Abon. Lanjut, Abon. Ana manyak sakét ka blok keudeh, na blok keudeh Teungku moderator. Kali, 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 kali. Lanjut. Ka. Aku nyan, nyan contoh. Tiga muka, bang, dah peugah apa, bang. Keke, anak pah ini aku peugah. Terus, bang. Gèt, lanjut, Abon. Ka neucok contoh saat nyoe peukara hana mandum dalam Al-Quran nyan. Ha, termasuk ureueng kawin. Sedangkan lam usul, nyang ka jeulaih, ketika geukheun ngon perintah, al-amru yutlaqu lil wujub. Ha, setiap perintah nyan mutlak bagi wajéb jih. sebagai karinah wajéb. Tetapi juga na peurintah nyang sifeuet jih sunat, na peurintah nyang sifeuet jih jaiz, makruh, apa, makruh, mubah. Contoh lagée peurintah ya, peurintah pajoh bu. Ha, man bah hana tapajoh bu, meuteue kan na lam Al-Quran kan. Kulu wasyrabu. Ha, ya. Jadi, ketika geupeurintah deungon kulu wasyrabu nyang peue kheueh nyang jeuet keu wajéb, bah hana tapajoh bu, tanyoe desya teuh. Bukan meunan. Nah, maka jih lam ileumèe usul nyang jeulaih. Nah, dalam konteks nyoe, taneuk pleueh meuseu peukara man lam yahkum bima anzalallah, Al-Maidah ayat 40. Sebenarnya ka lheueh tadawa tanyoe. Lam konteks Ahlussunnah nyang ka jeulaih, tafsir Ibnu Abbas ka jeulaih, tafsir Fakhrur Razi ka jeulaih, ata Imam Ar-Razi, kemudian rab hampir mandum lam tafsir Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe kheun Ibnu Abbas, makna daripada faulaika humul kafirun, kufrun duna kufrin. Ka clear kan, kafé ya memang hana meuteubiet daripada agama lam konteks Ahlussunnah. Nyang meunan. Nyang ka clear kan. Nyang meunan cit meuseu geupeugah lé ureuëng nyoe, neuduek nanggroe. Ci neutanyong siat lam Kanun Meukuta Alam nyan bab padub, kah, pasal padub lam Kanun Meukuta Alam nyan nyang geupakèk man lam yahkum bima anzalallah nyan, geupeukaphé ureuëng nyang hana sesuai. Ci tanyong. Ya, talop Kanun Meukuta Alam inoe jeuet si. Atau lam Kanun Syarak Al-Aisy. Justru lam Kanun Meukuta Alam nyan geuseubut pembagian firqah di dalam jih. Geuseubut pembagian hukum di dalam jih. Pakon? Ya, karena hukum nyang geuanut lé kerajaan Aceh Ahlussunnah wal Jamaah. Clear kan? Rab hampir mandum kitab ulama Aceh tersebut dah bicara Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi hana bicara luwa nyan, jadi bicara tafsir, tafsir Ahlussunnah wal Jamaah. Bicara ibadah, ya ibadah Ahlussunnah wal Jamaah. Bicara tauhid, ya tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Ya inoe kekeliruan dan menurut lôn kalon kesalahpahaman ureuëng geutanyoe dalam menempatkan ayat nyang seubeutôi jih hana expert untuk geukalon ayat nyan secara tafsir. Karena hana geubeuet. Nah. Ya. Oke, Abon. Lôn harus adil, Abon, kan. Bèk di peugah teuntang siblah pihak, ah. Nyoe watèe Abon ka habéh, kan. Nah, tajok giliran ureuëng terakhir, ah. Get. Silahkan, Bang Un, nibak na ya teuh. Oke, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lôn hormati lagèe biasa Teungku host dan Teungku moderator kan, nah, hino Bang Haikal Afifah dan Teungku Agam, gurèe kan, dan gurèe apa Syam, gurèe Syam, Teungku Saiful dan Teungku apa, Mukhtar. Okey. Galak tadeungoe, apalagi lôn na kesempatan untuk ék watèe dan berbicara dengan droeneuh, ureuëng droeneuh luar biasa. Sigoe-goe memang kan terkhusus ya kepada Teungku Agam dan Teungku Haikal, dan kepada teungku-teungku yang lain, lôn sendiri merasa malèe di ketika tasét-sét talakukan perdebatan. Nyan lé. Karena meunoe nyang harus sama-sama tasadari uroe nyoe, putra nyang terjadi hingga uroe nyoe tabicara bak TikTok meunoe, na penyebab jih kan? Nyan ilèe phon ilèe, apa dah, tagisa bak penyebab jih. Bukan juga harus berarti tapeusalah-peusalah, tapi lôn leubeh cenderung berpikir ke depan jih kiban cara. Oh, na sedikit mungkin kekeliruan, lôn rasa lagèe Bang Haikal peugah, Bang Agam peugah, dan bang-bang laén peugah, ka sering lôn deungoe dengan ayat-ayat demikian kan, terkait peukafé-peukafé. Karena punca mandum roh meupeukafé lagèe nyan, termasuk Teungku Agam sendiri, ya, gara-gara Malik Mahmud uroe nyoe. Nyan harus tapahami lé. Maka jih tanyoe sama-sama uroe nyoe, meunyoe berbicara peukong luwa, peukong aju luwa, meunyoe na sosok berarti di luwa nyang kong, peutunyok kepada dalam nanggroe soe nyang memang nyang kong. Ya, minimal imbang lah dengan kekuatan Malik Mahmud. Meunyoe hana, ya sama-sama tapike keunoe, ureuëng di luwa, woe dalam, tanyong bak Malik Mahmud peue nyang terjadi. Talakèe saboh bentuk pertanggungjawaban gobnyan kan, peue nyang ka lheueh terjadi di Aceh. Meuninggai ureuëng dum kan, jeuet aneuk yatim, dan lain sebagai jih. Lôn rasa hana salah lagèe nyan. Nyan nyang paling mudah uroe nyoe, yaitu tawoe u Aceh, tatanyong bak Malik Mahmud, ataupun tapeukong keumbali putra nyang memang nyang hana kong, putra harus tabi. Seubeutôi na keuseumpatan di baroesa untuk tapeuék gobnyan jeuet keu gubernur, tapi hana mungken lé. Meunyoe memang lagée nyan, yaitu keuseumpatan uroe nyoe na cit sigoe teuk untuk geudong ikeue, tapi nyang teusak jih mungkin salah sidroe jih ureuëng droe nyang na di luwa nyang mampu lah berbicara kan dengan Malik Mahmud. Lôn rasa demikian, Bang Haikal, dan terutama kepada Teungku Agam di luwa nanggroe dan kepada teungku-teungku yang lain nyang ka lheueh neudeungoe pemaparan dari lôn. Dan lôn tetap berpikir uroe nyoe ureuëng droe nyang di luwa hana keukuatan untuk uroe nyoe, peue nan nyan, bersaing ataupun pengen menandingi keukuatan Malik Mahmud. Maka jih nyang na berarti nyang hana göt tapeugöt. Ya, nyang hana paih berarti, oh, hana paih. Cok bubar ataupun meunyoe patut takirém lom luwa, kirém lom luwa keudeh untuk lakukan kembali hubungan diplomasi. Karena yang merubah peta politik Aceh dan hingga uroe nyoe Aceh gasien yaitu Malik Mahmud. Dan lagée nyan, seubeutôi ka leubeh paham meunyoe berbicara Aceh Merdeka ketimbang ureuëng laén, lôn hana kupatéh. Uroe nyoe siapa pun yang berbicara Aceh Merdeka atas nama ureuëng awai hana kupatéh. Kenapa kon? Tetap mantong hebat Malik Mahmud. Malik Mahmud lah yang mampu merubah peta politik Aceh. Begitu juga ureuëng ekonomi, meunyoe memang saboh daerah berarti peta politik jih hana göt, pengaruh juga kepada ekonomi. Nyan nilai yang harus tapahami sama-sama. Oke, luar biasa. Silakan kepada yang lain. Oke. Oke, terima kasih. Watée pih ka habéh, ya. Oke, terima kasih kepada Bang Un, nyoe pat na trok Teungku Hanif. Kiban Teungku Hanif, na watée untuk berbicara siat, nyoe hana tapulang bak Teungku Agam. Na watée droeneuh 3 minét, Teungku Hanif. Jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saleuem mulia keu mandum bansa Aceh, phon that keu po rumoh, Waalaikumsalam. Ureuëng syik lôn mandum. Paneuk mantong hai na lôn deungoe bunoe, teuma lôn na keusibukan bacut, na lôn simak-simak, alhamdulillah. Nyoe lôn peue nyang ka lôn deungoe dari ureuëng droeneuh, alhamdulillah, göt até jih, hana dawa-dawa biasa nyoe kan. Nyang inti ureuëng droe meuceukat, yakin nyang lôn meuceukat pih nyan cit. Peukara tanyoe Aceh beu tapimpin keudroe lah, arti jih merdeka pisah daripada Indonesia. Meuseu takalon u likot memang le sebab-sebab, meumacam-macam sebab. Kadang-kadang dengan sebab nyan ureuëng putus asa, kecewa, beu-e, macam-macam. Malah na nyang ka meuninggai. Solusi meunurot lôn, geutanyoe saban-saban suah ta-useuha, tameudoa, tatawakal untuk Aceh nyan beutroh lagée ban cita-cita geutanyoe, yakni merdeka pisah daripada Indonesia. Deungon cara peue mantong, pat mantong geutanyoe tinggai. Nyang jeuet takeureuja saban, takeureuja saban. Nyang han jeuet takeureuja saban, saban-saban takeureuja. Jadi, na program A lawan Indonesia deungon cara meunoe, B lawan Indonesia deungon cara meunoe. Arti jih, keukuatan tanyoe leubeh rayeuk deungon mandum tanyoe aktif. Lôn pike lagée nyan mantong bah, leubeh watée, jok watée keu rakan-rakan laén. Terima kasih, Teungku Host. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Host ka u laôt sangga. Moderator pun ka u laôt tu. Kiban ka? Kiban, Bang? Ka hana lé moderator ni tiba-tiba ka gadôh su mandum lom. Lôn kalon na nyang ka gadôh rupanya moderator ka u laôt. Oh, kami pakai kadang ya. Bagi MD lain. Gak lanjut uju. Na ka. Seubeutôi jih bunoe awal lôn buka room, pembahasan jih bunoe lôn tanyong bak Teungku Agam. Inoe kamoe aneuk bansa nyang na di Aceh gundah melihat isu-isu yang beredar, terutama dalam TikTok. Le that leumah hon-hon ataupun kelompok-kelompok yang mengakui bahwa cara kamoe nyang leubeh gét. Ipo pulan peugah cara kamoe leubeh gét, ipo pulan peugah cara kamoe pih nyang leubeh gét. Maka jih lôn tanyong bunoe bak Teungku Agam kan. gohlom sempat terjawab pada nyan sehingga ka agak buyar pembahasan. Mungkin jeuet tatarik garéh teuma, jeuet tabahas teuma. Jadi pertanyaan dari kamoe aneuk nanggroe, khusus jih lôn secara pribadi lé. Siapa yang harus kamoe percayakan? Ya, meunan pertanyaan jih. Gét, lanjut ju, bak Thor ju. Bak Bang Un, parah ya Bang Un. Ya. Lôn rasa Teungku Agam ilée bacut, bak gobnyan ilée nyang leubeh paih. Tapi mic lé keu Teungku Agam teuk baru keu teungku-teungku nyang laén. Ya, hai lôn teutap bak lagée lôn peugah bunoe, mencoba untuk mengajak ataupun soe uroe nyoe nyang pantas taikot idéh di luwa, taikot keunan kan, tinggai peutunyok mantong kan. Dan harus transparan, hanjeuet tutup menutup meunan. Nah, oh, berbicara nyoe ka kuruh di luwa nanggroe, ka trok PBB 4, bukti jih hadirkan bak masyarakat. Nyoe kon jameun era baloha, era ka super duper canggih mandum-mandum. Ya, tinggal lampirkan mantong. Apalagi tinggal di luwa nanggroe, soe keuneuk droe. Nah, hai droe. Ya, kan meunyoe memang hana lagée nyan, berarti leubeh gét tapeukong ngon TNK uroe nyoe nyang ka jelas struktur kan. Ya, jelas struktur, hana paih mungkin ureuëng nyoe sendiri akan tacok, takirém lom luwa keudéh untuk lakukan diplomasi. Peue si awai geujak rubah peta nyang lé geupeugah lé wali. Bak galak-galak that geuh nyang jameun geujak kudeta peujuangan wali, terakhir geurong hai geumé. Ureuëng meukeubah dum meuninggai. Mantong po uroe nyoe dalam sistem penjajah Indonesia Raya. Keu ureuëng Jawa beungéh gara-gara sistem penjajah paléh nyan. Oke, silakan. Teungku Agam lé. Oh, keu lôn watée host, Teungku host. Nyoe, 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 beutôi, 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 Teungku Agam. Nyoe Fir'aun, Fir'aun, Fir'aun nyoe MD. Oh, ma, di Aceh ka na Fir'aun, selamat keu Fir'aun Aceh lé. Gét, gét, luar biasa. Makasih, Teungku Agam. Man na neumé ngon Christian Seuneuk Sukronyo dua droe. Kan kiban pakat enteuk meunyoe memang harus tamé, tamé untuk dalam Malik Mahmud. Lôn kiban mungkin, kiban keudroe-droe. Kan, nyoe kan, tanyoe rilek mantong, bèk tegang. Ai meunoe adoe host ka geutanyoe. Teuh nyoe, teuh jih. Lagèe droeneuh seumayang. Seumayang nyan seutôt ureueng peue seutôt peurintah Allah. Uroe nyoe kan meunyoe di Aceh geutanyoe sportif. Phon ilèe bansa Aceh nyan harus jeulaih status droe ilèe. Kan nyan lôn ulang-ulang tapi kan. Hai nyoe sharing keuh, kan beumakna nyoe fatwa kan. Jadi persoalan Aceh selama 70 sikureueng thon, nyan kan nyang peukaru Aceh nyan uroe nyoe kan sistem Indonesia kan. Hanjeuet peukaru meunyoe sidroe. Geutanyoe pih hanjeuet taberjuang cit meunyoe sidroe teuh. Tapi taberjuang dalam bentuk jamaah. Di Indonesia, Eropa, Aceh nyan lam bentuk jamaah Indonesia. Peu keu Batak sinan, peu keu Padang sinan, tapi di dalam konstitusi republik kan, Republik Indonesia. Meunan cit uroe nyoe ureueng Aceh. Dia kan harus sportif. Meunyoe meurasa droe teuh bansa Aceh, kan, tameuhuköm ngon huköm Islam nyang ka lheueh geupeujak lé ureueng nèk indatu geutanyoe awai. Mampu na salah, na hana kan? Nyan kan tergantung keyakinan geutanyoe maséng-maséng. Pakon uroe nyoe ka karu di Aceh. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk bak rakan-rakan mandum. Phon ilèe saleuem keu rakan nyang gohlom lôn bi saleuem bunoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sinoe na Adoe Haikal. Na rakan-rakan laén, Teungku Hanif, Teungku Suki Bintang, dengan nickname yang berbeda. Rakan-rakan lama mandum di sinoe. Tanyoe, antara hak dan tanggong jaweueb nyan cukup rayeuk nyang peureulèe tapeutimang. Hak geutanyoe tamudép, hak meumaté geutanyoe di Aceh nyan. Peue jeuet tateurimong peurintah gob? Nyoe payah tatanyong bak droe teuh. Kan, nyoe kan sebagai edukasi masing-masing lah, ta-sharing. Keudua, peue dasar uroe nyoe Indonesia iduek i Aceh? Dasar legalitas jih peue? Lagèe lôn meusu lak duek Belanda, dasar jih peue lôn lak duek Belanda? Hah? Peue raja lôn Belanda? Warga negara kan? Dalam bentuk peue? Administratif. Tapi nyoe lé anggota akidah lôn sampai paksa lôn ngantok akidah peujeuet keu bansa kafé Belanda, hana tem. Leubeh gèt lôn kacok paspor balek keuh. Mampu uroe nyoe pakon bansa Aceh hana geumeudong ngon ata nyan? Hah, ngon akidah nèk indatu uroe nyoe. Pakon ka geujak teurimong peurintah gob? Mampu droeneuh Belanda hana jiteurimong peurintah? Lôn dipeurintah administratif, tapi akidah lôn hana jipeurintah. Oh, meunan cit ureueng Aceh ka hana jipeugah akidah. Teutapi bukti jih ipasoe ureueng lam peunjara ngon huköm Pancasila. Bendera Pancasila, mandum Pancasila. Ha, peue salah Pancasila nyan? Meunyoe Pancasila hana salah meunyoe gampông droe. Bak teumpat ipeugét lé Soekarno. Tapi bék jak meuwah Aceh. Kan status harôh jeulaih lé ureuëng. Maka lôn kalon bunoe diskusi digiring keu peutupat ayat. Di Aceh pakon ka karu peukara agama, nyan kan di-framing lé peunjajah. Ha? Dipeugét semacam, peukheun istilah jih propaganda politik awaknyan sampai jeuet keu debat di pilkada. Peukeu pilkada kabupaten untuk rupah bupati, rupah wali kota atau rupah gubernur. Ka jeuet keu isu, ka jeuet keu peukara. Padahai peue urusan ngon syariat di Aceh ka jameun kan teudong syariat. Nyang peukaru syariat di Aceh sistem Indonesia. Terjadi dualisme hukum uroe nyoe kan. Di rumoh Islam, di dayah Islam, di masjid Islam, di meunasah Islam, di luwa Pancasila. Kan hana di donya nyoe dualisme hukum. Contoh lôn peugah nyoe lakée meu'ah beuh sharing. Skandinavia nyan na peuet boh nanggroe, Sweden, Finland, Norway, dan Denmark. Bendera jih saleb mandum. Mulai lahé sampai maté saleb. Mapakon di Aceh, lahé teuh Islam, geuazan lé yah teuh meunyoe yah agam, nyang inong geukomat. Ha? Watée udeb teuh harus berpedoman dengan ideologi Pancasila, pandangan udeb pih peugah. Soe nyang peugah Pancasila nyang hana beutôi, makar dia. Peuhi ka nyan. Na ata nyan. Pakon ka na ata nyan? Ka 79 thon. Karena ureuëng Aceh ka geuteurimong, kon mandum. Jadi, harôh peuteupat status droeneuh lé ureuëng Aceh. Bék dawa. Bék digiring, setiap peugah Aceh ka digiring keu masalah agama. Seakan-akan na masalah ngon agama di Aceh. Nyang peukaru agama di Aceh sistem Indonesia. Bansa Aceh hana karu ngon agama. Pakon? Karena warga negara Aceh nyan Islam, tulen. Dilindungi oleh negara Islam. Nyang diproteksi oleh negara Islam. Uroe nyoe, Islam di Aceh nyan ka jeuet keu yatim piatu uroe nyoe. Hana soe lé nyang lindungi Islam di Aceh. Karena nanggroe ka imat lé Pancasila, lé sistem Indonesia. Nyoe na neupaham ata nyoe. Nyoe lakée meu'ah lôn sharing keu lôn haji. Jadi bék na diskusi peukara Aceh digiring keu peukara peutupat surah Al-Maidah. Meunyoe uroe nyoe iteubiet TNI, uroe nyoe iteubiet polisi, iteubiet huköm nyan, geutanyoe nyan kan taéh lupi angén syeuruga trok u Aceh nyan. Ha, pakon uroe nyoe kapang po deuk troe raya-raya bansa Aceh sampai lagée Teungku Fir'aun cit geujak peuteupat, geuamé, geujak framing peukara nan meudroe Malek, peue urusan meudroe Malek, peue Aceh ata meudroe Malek. Ata bersama inan. Jadi, nyoe lôn keu warning keudroe Teungku Fir'aun. Bék lé na seubut-seubut nan ureuëng, malah dosa nan treuk. Iga nyan ka geupajoh gaji, karena gaji tinggai geulakée tamah gaji, ka selesai kan? Ha, geutanyoe kan tapeuteupat person uroe nyoe. Nyang tapeuteupat sistem Indonesia merajalela selama 79 thon. Dipoh ureuëng Aceh legal, dipoh ureuëng Aceh hana soe bela. Ha, ateueh kepentingan nasional Indonesia, ipoh ureuëng Aceh. Terbukti neukalon keudroe, neupeuleueh peugah tiep-tiep uroe. Ha, keudua, bansa Aceh nyan hana yum ikeue Indonesia nyan. Nyang hana ilôn bak ulée neuikot lé polisi. Peulom nyang gadôh pontek tangen saboh atau kon pontek Honda. Nyang hana neubayeue pajak idrop neu. Ha. Borjih hana lagée nyan. Jadi uroe nyoe harôh tabuka, teubukalah generasi muda Aceh nyan bék lé meugantung ngon lamiet Belanda nyan. Iji Indonesia hana hak i Aceh nyan. Status nyoe jeulaih ureuëng po nanggroe. Iji pendatang haram. Pakon ka tapeusah jih nyan. Salah droe teuh tanyoe peusah-peusah gob. Droe teuh ilôn teumasok ureuëng salah cit. Arti jih, pakon lôn lawan? Ilôn lôn lawan dalam bentuk aba lôn, kalau lôn peugah kiban cara lawan. Lagée tanyoe picrok tikoh lam rumoh keupeue tanyoe bak Teungku Imum hari. Meutikoh lam rumoh geutanyoe. Meunyoe na uroe nyoe jak peugah, "Hai pakiban, padum boh nanggroe ka idukung." Keunan su-su kan. Hai, itanyong. Nyang tanyong nyan meukaleuh mantong. Hah? Hana meurasa meutanggong jaweueb meulimong. Lheueh tanyong gob kali, lheueh tanyong ka geutreun. Pakon tapeugah, "Hai, lôn peujeuet keu bantu lam peujuangan nyoe." Hah? Nyoe hana keumah ho. Bansa ka deuk, bansa ipoh hana soe bela. Malah Jokowi lheueh dimeungaku lheueh dipoh bansa lé rejim sigohlom Jokowi. Ipeugah hari peuteupat deungon peue kon judisial, non judisial ipeugah, kon ngon huköm, ngon saya mantong jijok péng nyawa ureuëng Aceh 10 juta, meunan. Ha, nyoe tatanyong teuinong bak mandum komponen nyang na di Aceh nyan, dari masyarakat biasa, tokoh masyarakat, alim ulama, intelektual, ha, peu keuh dari kampus, peu keuh dari dayah. Pat geucok tanggong jaweueb bacut pih. Gabuek ngon pilkada sipa-i untuk jak peusah sipa-i 5 thon tiga iduek inan. Nyan hana lé. Jiwa seumangat patriotisme bansa Aceh ka gadôh ka jeuet keu suku. Geukheun suku Aceh bansa Indonesia. Hana tapeusalah. Soe peugah peusalah? Ilôn hantom lôn peusalah. Cuman, ci neuintrospeksi droeneuh keudroe. Peue suku Aceh droeneuh? Peue bansa Aceh? Meunyoe suku Aceh bansa Indonesia, jak bak pilkada. Meunyoe bansa Aceh, teutap bansa Aceh, hareuem jak bak pilkada. Na jeulaih ata nyan? Jadi, bèk tanyong bak lôn. Nyoe kan ta-sharing geutanyoe. Ilôn pih kon peumimpin ureueng droeneuh, ilôn pih hana lôn anggap na peumimpin di sinoe. Nyoe mandum masyarakat biasa. Cuma ta-sharing ileumèe geutanyoe. Pakon Aceh ka anco? Pakon peue nyang galak sipa-i jipeugöt? 1 Muharram tahun Islam, jipeugöt konser. Uroe nyoe boh nan Majelis Zikirullah Aceh. Meudoa keu keuseulamatan Pancasila. Peubloe zikir. Watèe tapeugah beungèh. Mulok-ulok keudeh. Malam 17 hana ék-ék. Meudoa keu Pancasila. Peubloe zikir, peubloe ayat Allah. Watèe tapeugah beungèh lom. Kah? Soe na uroe nyoe, lôn galak that meunyoe geubeudôh teungku-teungku mandum uroe nyoe. Lagèe geupicrok Belanda jameun. Taseutôt geutanyoe, ka batée hana ileumèe teuh. Taseutôt nyan mantong. Peue seutôt GAM, GAM hana ijak sikula, hana ijak beuet. Peulai keu lé Yusri Al Mahendra lam testimoni jih. Nyang berjuang nyan preman iba. Preman GAM. Teungku-teungku cinta geuh. Oke, meunyoe na geubantah, hana geubantah. Geubeudôh nyan ureueng nyan, ureueng nyan. Geubela keupeuntengan jameun. Nyang teudong deungon Islam nyang kafah. Hana soe ganggu, karena na aturan droe teuh, neupeue keudroe teuh, peue tacok tagob. Ha, jadi lôn kira uroe nyoe ka cukup jeulaih peukara Aceh. Nyang penting neuteusoe droeneuh. Yuk, peue teuma identiti droeneuh, identiti droeneuh. Ha, peue teuma status droeneuh. Bansa Aceh peue suku? Mantong takheun keu gayo keu aneuk jamé, keu aneuk teumien, nyoe tanyoe suku Aceh. Suku takheun. Ka lagèe MM proyek keudeh. Na dipeugah subkon lom treuk. Phon kontrak, kontraktor, treuk na subkon. Ka lagèe nyan jih teuma nanggroe Teungku. Sabab Aceh nyan nanggroe tuha. Nanggroe nyang kana han jeuet cuca lé gob. Di sinan keuh geukheun bansa nyang beumarwah. Gadôh marwah bansa nyan keutika bansa nyan ka dijajah lé gob. Arti dijajah, lat batat kayèe batèe diatô lé gob, dicok lé gob. Han jeuet tatham, igoe imè budi. Pakon Jawa beuhe imè budi Indonesia keunoe u Aceh? Hah? Engkalon ureueng Aceh meurasa taroe geuh, meupageue rumoh hana geupeugöt. Pakon di Jawa nyang lagèe Cina, tujoh lapéh rumoh ngon beusoe nyan. Karena iteupeue ata gob jih. Pakon Indonesia imè budi, iteupeue jih ipeutheun ngon budi karena ata gob. Ureueng Aceh na gak mè budi. Man pakon GAM mè budi, karena nyan kan sebagai self defense kan, mempertahankan diri dari ancaman penjajah. Lôn kira ka cukup jeulaih lôn peugah, meunyoe droeneuh bansa Aceh, ha, neubi hak tanggong jaweueb droeneuh antara hak neumudeb dan neumeumaté ngon Islam dan neupeutheun marwah droeneuh lagèe geuamanah lé para syuhada geutanyoe. Han akan trok Aceh merdeka nyan keutika geutanyoe ka taseukot peurintah gob dan ka tadeungoe ileumèe-ileumèe gob lam sikula, lam dayah, nyang ka diatô lé gob. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Oke, luar biasa. Gèt. Cuma ilôn na sedikit tersinggung meunoe bacut watèe geukheun keu Malik Mahmud. Oke, hana peue-peue karena ilôn MD kan harus deal, harus adil. Nyoe tabi mic lé bunoe na menyebutkan nan Teungku Haikal. Silakan Teungku Haikal ataupun Teungku Logan. Nak berapa? Ataupun apa Cam? Tang leubeh cocok Teungku Haikal ilèe. Silakan. Teungku Haikal. Halo. Ya. Halo. Ada dulu. Duh. Duh, Abon, lanjut, Abon. Halo, sepakat. Dia dah peugah bunoe. Meunyoe tapeuteupat ayat, tapeuteupat ayat. Meunyoe taneuk diskusi ideologi Aceh Merdeka, tadiskusi ideologi Aceh Merdeka. Walaupun inan na perbedaan-perbedaan pendapat kah. Karena konsekuensi jih berbeda. Nyoe kan bicara konsekuensi baik secara akidah maupun secara ibadah. Nah, contoh, tapeukafé ureueng dalam konteks akidah. Konsekuensi jih ketika tapeukafé ureueng Ahlussunnah wal Jamaah, ya, hana geurhueng-rhueng lé teuh. Jeuet kafé jih watèe akhirat. Tapi ketika di konsekuensi maksiat, meunyoe jih mantong Islam, tetap geurhueng. Hana kekal lam watèe. Ka dalam hal nyoe meusti bicara lagèe Bang Fadlun peugah bunoe. Bicara uroe nyoe meusti konteks status Aceh. Lôn sepakat, takalon dalam konteks hukum internasional. Dalam hal nyoe lôn sependapat bahwa Aceh tidak sah menjadi bahagian dari Republik Indonesia dalam konteks hukum internasional, walaupun di mata sejarawan berbeda pandangannya. Tapi lôn sepakat dengan pendapat yang lagée Wali peugah ataupun pendapat dari para sejarawan-sejarawan yang menyaksikan status Aceh dalam konteks keindonesiaan. Nah, dan nyan hana jeuet saboh masalah untuk dan diskusi ata nyan, baik dalam konteks sejarah ataupun dalam konteks hukum internasional. Nyang meunan maksud lôn, maka jih dalam hal nyoe leubeh menarik meunyoe lôn tapeugah peukara nyang lagée nyan daripada tapeugah peukara nyang menyinggung terhadap akidah, khusus jih geutanyoe nyang na di Aceh uroe nyoe, sehingga melabel ureuëng, dan nyan hana jroh untuk jeuet tameusaboh, untuk jeuet tasosialisasi pikiran, kan? Untuk jeuet tatuka-tuka pikiran sebenarnya. Nyang keunan meunurot lôn nyoe agak karu lôn maju karena deungon lôn cah HP. Oke, lanjut bak Teungku Laén ju lé. Oke, luar biasa, spektakuler pada Teungku Abon Haikal, yaitu berpikir ke depan, ke depan, dan ke depan, dan kita tapeubeda konteks pembicaraan, Aceh Merdeka kah, peutupat ayat kah, jadi harus beda-beda, kan, ataupun tapeutupat pemilu nyang dua uroe teuk akan tacop-meucop inan. Oke, berhubung Fir'aun nyang pimpin rapat, nyoe tajok ilée bak Teungku Logan. Oke, silakan Teungku Logan. Jroh gét Bang Fir'aun Aceh, ya. Terima kasih memenerakan juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn sepakat apa yang disampaikan oleh Abu Haikal, nyoe konteks nyoe harus teupeuleueh, harus bilah. Perjuangan kah ataupun persoalan hadis. Nyoe memang harus jelas tentang hal nyoe. Karena mamoho pung, mamoho arah. Di saat memang tabicara, tapeuaduk-aduk nyoe akan keliru. Contoh lagée meunoe kan. Dan hal-hal nyang lagée nyoe memang cukôp treb ka haba-haba sot. Jadi kesimpulan dan makna nyang neupeugah nyoe sebagian ureuëng memang ilok, sebagian ureuëng pih kok jai lôn kalon hana ilok. Lôn rasa meunoe, meunyoe lôn pribadi, ayolah sama-sama geutanyoe taberpikir ke depan nyang leubeh cerah. Pakriban ke depan nyang leubeh cerah, mungkin awak droeneuh nyang senior-senior nyoe jeuet neurenungkan, jeuet neupike pakriban peue nyang harus tapeulaku. Agar sama-sama teuh banmandum rakyat jroh meunan. Tapi lôn rasa meunyoe memang peugah haba soal perjuangan, peugah haba soal masa depan, cobalah stop untuk mempeusakét até droe keudroe teuh. Bék tacutit droe keudroe teuh, karena meunyoe tacutit droe keudroe teuh ka pasti peudeh lé. Aleuh peudeh sakét. Nyan, lôn selaku aneuëk bansa, lôn kalon tapping-tapping meunoe memang lôn terasa memang weueh até droe ku. Nyang lagée di Malaya dipeugah lagée meunoe bak tapping meunoe kan. Memang nyan apakah itu suatu kerisauan? Jelas bagi lôn, karena awaknyan awak bansa lôn. Awaknyan jak luwa mita rezeki. Tapi deungon laén bak tapeugah haba inoe bak TikTok, jeuet keu buet. Dan nyoe cobalah untuk merenungkan kiban cara kebaikan bersama, khususnya aneuk muda Aceh nyoe. Bék sampai karu keudroe-droe nyoe, nyan meunan. Jroh nyan mantong Bang Fir'aun Aceh, Bang Barat, izin lôn, lôn treun kan, karena nyoe teungoh pi lam buet. Cuman nyoe, Teungku Agam dan Abon dan Bang Saipul, kiban cara nyoe bék jeuet keu dawa lé. Apakah itu keu Teungku Pancasila, apakah itu ulama nyoe ulama jéh meusti jih, cobalah untuk sepakat ramé-ramé stop masalah peugah peusakét até droe teuh maséng-maséng. Nyan meunan bacut dari lôn jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, luar biasa, spektakuler juga. Kepada Apa Syam, silakan Apa Syam. Neutamah bacut. Oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang pertama kan, lôn na pemikiran dan juga na pandangan. Ka pasti pemikiran lôn tu hana cocok ngon Fir'aun. Karena Fir'aun kan, hana cocok. Yang pertama adalah pemikiran. Pemikiran lôn berdasarkan meunoe na kalimat idéh geupeugah lé Wali Negara Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro. Geupeugah lé Wali, meunyoe geutanyoe hana keumah taatu peumeurintah droe teuh, meunyoe geutanyoe hana keumah lom taatu peumeurintah droe teuh, maka akan ijak gob iboh atô ateueh geutanyoe. Nyan ilée peumikiran jih. Maka di kamoe lam nanggroe nyoe kiban cara kamoe meumeuatô peumeurintah droe lagée geupeugah lé wali nyan, nyang meuhuköm ngon huköm Islam ilée silapeh. Walaupun bunoe secara kedaulatan memang hana kedaulatan bak Indonesia, karena kedaulatan tanyoe idéh bak Belanda. Na cara keudroe treuk nyan. Ya, meunan. Watée geutanyoe ka lheueh taatô peumeurintah droe watée ilée ka hana dilibôh atô bak gob. Kemudian pandangan lôn uroe nyoe adalah yang bahwa nyoe adalah fase krusial bagi bansa Aceh bandum. Pat mantong nyang na bansa Aceh ban sigom donya di sideh. Nyoe adalah fase nyang sangat krusial. Arti jih peue? Sinoe kheueh peureulée saboh beuntuk peumahaman nyang saban pakiban bansa Aceh nyoe melewati sengketa-sengketa politik nyang ka berkepanjangan, katakanlah geutanyoe ka meusengketa ngon Indonesia nyan dari